24 Karbi Anglong channel kelang arat nangtum aphan Francis kardom pajirlo. Kai ateng asonsi kai mang asonsi lo, aphi non ako birta kimi nanglitum aphan nangvanpi thulo. Birta kimi lake ilitum akhei along pen chot kalilo, ilitum monit atum punte ilitum keduk kesung hong hapong rum pen dang lo, kadokave akesung sitame ilitum akesung. Bangso kesung pu kachini lapente kethek lapente kere alangli inut abangphu do, ilitum along alangliphan aphrangsi neli kachini aphan bor-iponji, alangli kopisi alangli bangso adim nangkehumri ma, adim konat ma, pen abangphu amen komat ma, kopi koson ma, bangso aputhak neli aphrangsi neli chihek pen neli kachini aphan bor-iponji. Aphrangsi lapu besahun do, alangli abarim ex KPLT lo, rat det aphan kachingki chingvai kadokave asai ingkung dengponsi alanglitum pini bangso adim kopi koson pen ma kehumri cha alang pini adim pen bangso adim nanghumri lo. Bangso aputhak neli chini aphan bor-iponji, alangli nang aphrangsi nangli ahin pen kopi puji je bangso adim nanghumri pen kopi komatsi humri pen konatsi nanghumri pen nangli amen kopi pen kopi konatsi nanghumri. Aphrangsi News 24 Karbi Anglong kelang korte do-an lapen rat det aphan aphrangsi neli lam jai jai aphrang aphrang suri suri ning aklong kardom si nangtum aphan kardom pen kardom chiki aphrang kardom. Lahelo neli ning kangsam mate nangkehumri alam abang lahelo, akaprek alam kali. Nelitum education EM sir amen tu nangkokpo, alang sitame ning oi dena, Sir Richard Tokbi, education EM alangli keklem kedam keme pen ajok alangli news ketheklong pen amatsi neli ning chekhang dena. Athe neli ketheklong pulo tangte first time nang alangli ason keklem. Kethek kere atum dopiklo tahai. Komane EM keman, MAC keman atum ta dopiklo tahai, tame neli kechechar abang ke alangli heme jangre, tekok tiki atum aphan, selok kangthong atum aphan, alanglitum aphan ta alangli aman chelangle pinsi, ne EM pu alangli aman chebikoksi, alanglitum aphan karcho kerap, laso ning keme pen keduk kesung alanglitum ta monit lang pu alang kangli kematha thek apotsi neli aphrangsi alangphan sa kero pilo, lapen arnam hirjume ta hangpilo. Lasonsi ilitum kadokave kethe keding atum sitame itum charlidun nangji. Alangli ason aning keme, alangli ason a-o, di ilitum charlidun nangji. Lasi alangli first ilitum aphan nangkeya pon asonsi neli thek amlo. Laso ning kechekhang de, ning kachingsam apotsi neli masopso vet manpeng pen, Karbi apoho pen, madam lapen sir aphan neli nangkarcho aphansi kevang. Alangli ako tarong amatsi neli non vanglo. Alanglitum pen chetong long pamelo. Arong kali nelitum chipi long pamelo. Lake arnam ta arnam hirjumelo pusi neli kroilo. Lasi alanglitum keklem kedam la-an sose along seta, a family along seta, hotur suri le alanglitum aphan karbo do setame alangli akeme akam si dambompo lake. Athe akeme amonit along ke kaita arnam chingdunde. Lasi alangli kanghon kajinso kerap thek nening aklong pen ketheklong ning kangsam ong apotsi neli masopso vet setame neli karcho aphansi kevang. Akaprek alamthe athak kali. La-an chot. Lapen neli keklem angbong kedamtang ke ahoklo. Neli keklem ke thekthedet pusitame khei longle alongsi neli kachesongdunlo. KPLT alongsi neli dodun. Non abang ke neli ex KPLT lo. Nelitum ke Dongri Kramsa group alongsi do neli ke. Lapen neli men ke neli pu neli pai nangkere men ke Rajen Bey pu. Sitame song along abang ke neli ke Amreng Bey pu. Amreng Bey ex KPLT along pu tangte neli lo. Officer atum kethe ding neli thang chini thailo. Neli kachekrong tha, kacheparjam tha abangphu kali. Ahokpet pensi neli sir atum kam klem nong pame. Lapen non pen nelitum aphan government pen nangkepi an tame neli longdun tha. Salary punon, lapen ke central pen nangkepi atangka punon neli longdun tha. Lapen council pen CM relief fund pen sul phokep nangkepi tame neli longdun. Lasi alangtum aphan Team Karbi Anglong ke atum tame neli cho par pen. Lapen ithe choro la, itum a CM, Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli kejap mepik pen ajoksi Team Karbi Anglong atum an tame alangli nangcharlidunsi, nangkedamtang an tame alangtum mepon sang lapen non aphrang abang ta alang sose mepon lang pusi neli ning the tu. Pusi la-an chot. Chot. Nanglitum non arjulonglo, amonit nelitum karju ateng pen alangli nangthakponlo, alanglitum aphan dak jongdam me ni, non ke EM lo, Duarbagori MAC, alangli EM sir mate alangli non mate education alongsi alangli in charge dobom, si bangso aputhak alangli pini tekok tiki honghap hongro alangtum aphan karcho dam aputhak si alangtum abarim Okchongprang asong te alangli ex KPLT lo, non abangke alanglitum an news mate birta along theklok pensi alanglitum alangphan karchulo. Duarbagori MAC alang pen sitame non kopi aning kangsam aman ta dak humri dam pen alanglitum kopi kosonsi alanglitum aning matha ma, lapen de ansose alanglitum kengkam chejor alang ma, ansose honghap hongrup aphan ansose kesung keboi atum ansose rap thulang ma, alanglitum aphrangsi ning kachini aphan bor-i ponpo, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel pen nangphan kardom pajirlo sir. Kardom. Kardom. Sir, nang pini kedamtang apor nelitum birta along sitame nelitum thekponlonglo. Bangso birta aphuthak nangli ahin pen nangli rapdunlo, kedi kesung theng honghap hongrup nangli kok kedi heme dang atum nangli rapdun, bangso kerap aphuthak nangli aphrangsi nangli ahin pen kopi apotsi kerap dam, bangso aphuthak nangli nangli. Aphrangsi News 24 atum neliphan neli hem along nangkehumri apot neli akiro pilo. Lapen kehai B Sanghu, ex KPLT, alangliphan sitame akiro pilo, neliphan nangkarchu aphan kevang. Athe ke alangli social media along, neli Facebook page along, lapen news along theklongsi je lason dekoi handicap atum aphan, anu kangtong amek ave atum aphan, king dak kethe atum aphan kerap dam, keso panji atum aphan kerap dam, lason abirta kelong pen ajok alangli ning chekhang un-e pen isi alangli vangsi neliphan neli lapen neli hem aso aphan achu apot akiro pilo. Neli kamatha dam ke lahai. Non kevangji lang apor sitame nangli non sonthot si honghap hongrup atum aphan kerap, sonthot si angkut puthot nang kerap, kerapji thuji lang aphan nangli matha. Neli constituency pensi pangcheng ponlo. Lasi tek an rongsi do pon ame de, ansi ne bor-i pon pon lake kadokave aphan kerap pon. One time assistant. Labang ke one time assistant. Ate nelitum tame avarsai lason la scheme ke ko Karbi Anglong Autonomous Council lason ke ave. Lason ma ke seta state pen ta do, seta lake one time angse. Pon lasi non neli ta neli dormaha pen seta mathasi kipi pon. So. Nanglitum News 24 kelang ram sose sonthot kangsam ason birta kimi nanglitum aphan kevan aphan bor-i ponlang, pen te non ke nanglitum kecheng pen kejut alam sitame nanglitum arju ponlonglo, thek ponlonglo. Lason ta kangsam ason si nelitum News 24 kelang ram, nelitum News 24 Karbi Anglong kelang ram, lason si Karbi Anglong kelang, Karbi Anglong do-an arat aphan lason si kemesen birta kepang lason ta si pavan bomlang, tapi bangso asai nelitum aphan si report chekpo. Neli Diphu pen ketapang neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.